tremblantes, enlacées avec vigueur, des murmures doux ou de grands sanglots, des familles, des couples, des amis s'enlaçant ou s'embrassant. La foule tremblante attend la fin du monde. L'heure arrive, et les gratte-ciels sont les premiers à tomber. Puis le reste suit, et les maisons, les routes, les ordinateurs, l'argent, tout s'effondre dans un gigantesque vacarme. Et comme en écho, je crie à plein poumon, heureux de vivre la fin du monde. Le silence revient et la poussière retombe. Je vois la foule qui retombe dans les décombres, voir ce qu'il reste de leur maison. Moi, je vais à l'opposé. Débarrassé de ma vie de bureaucrate, maintenant, je pars l'esprit léger. Épaulé d'un sac à dos bien rempli, j'ai marché longuement, grimaçant chaque fois que je trouvais des vestiges de route ou de lignes électriques. J'ai fini par me promener dans les montagnes boisées, car même si elles ne sont pas exemptes de traces de l'ancien monde, elles en contiennent moins que la plupart des lieux. Elles m'apaisent. Je n'ai jamais compris la vie de sédentaire, à vouloir ramasser monts et rivières, alors qu'en quelque part, j'ai le monde à disposition et je me sens libre. De temps à autre, des groupes traversent les montagnes. Je les évite. Je crois que ça n'a rien de rationnel, mais leurs pas, leur voix et leur rire m'exaspèrent. Même les entendre un instant peut suffire à me gâcher un quart de jour. Malgré tout, à un moment, je suis tombé sur toi. Tu te baladais seul et sans un bruit, si bien que je ne t'ai aperçu qu'une fois en face à face. On était figés, à se regarder. Alors j'ai tenté d'articuler un mot. C'était dur. Cela devait bien faire plusieurs années que je n'avais plus parlé. Tu ne parlais pas fort, bien que distinctement. Et tu m'as renseigné que la société se rebâtissait, que la première ville était à nouveau érigée. Je t'ai ri au nez. S'il faut veulent refaire leur cage que j'ai eu. Tu as approuvé, mais tu as ajouté que tu ne les arrêterais pas, donc que tu avais déjà commencé à t'intégrer. Quelle ignominie. Tu pars te renchaîner toi aussi? Tu m'as quitté en disant que certains aiment ces chaînes, d'autres sont rassurés de vivre chaînés, et puis il y a les prisonniers. Si ce n'est pas pour toi, pourquoi retournes-tu en prison? Le temps est passé, ma barbe a poussé, et je gambade encore dans les forêts. Mais le monde a changé, et les arbres sont rasés en série pour leur bois, les animaux abattus par paquets pour la foire de quelques ans. Bref, mon Éden est menacé. J'ai songé à me battre, mais les villes sont si grandes, et lutter n'a jamais été mon fort. Même dans l'ancien temps, je ne savais que courber les chines à m'en casser le dos. Alors, je me suis résigné et je me suis dit que je mourrais avec mon paradis. Et j'ai souri. There's gotta be a reason that I'm here on earth. Gotta be a reason for the dust and the dirt. The changing of the seasons never changed my hurt. So what's it worth? What's it worth? La nourriture s'est raréfiée et le territoire s'est réduit à plus grand chose. Un jour, j'ai compris que la faim était là. Cela faisait plus de 10 jours que je n'avais pas eu de repas décent et mon paradis sans limite était désormais une cage à lapins. Alors que je pensais m'être résigné, j'ai fini par ramper. J'ai rampé et je suis descendu jusque dans la vallée. J'ai rejoint la ville. Cette dernière tentative de vivre devait être la preuve de mon désespoir ou que ma raison m'avait déjà quitté. Je savais faire la cueillette et la chasse, mais j'avais oublié comment faire un entretien d'embauche et toutes ces choses. Alors, j'étais incapable de me remplir le ventre ici, et je crois bien que j'allais mourir ce jour-là, sous le soleil.
quand tu m'as tendu ton ombrelle et m'a dit il va falloir raser cette barbe. J'ai suivi ton sourire et tu m'as épaulé pour que je puisse vivre. Je me souviens de notre dernier échange. Est-ce que tu es heureuse ici? Et tu as répondu que tu faisais de ton mieux. Puis on s'est quittés, comme si on avait convenu qu'une fois que je pourrais vivre sans toi, on ne devrait plus se voir. Les années ont passé. Je suis devenu un ouvrier ordinaire et j'ai même un logement de misère. Je ne te demanderai pas de nouvelles. Je t'aperçois à l'entraînement quelquefois dans le vacarme de la ville et cela me suffit. Néanmoins, un jour on s'est retrouvés face à face. On aurait dû s'ignorer, mais tu m'as salué. J'ai ri et pleuré. J'avais compris qu'on n'avait jamais été capable de vivre l'un sans l'autre, toi et moi. Voilà ce que j'ai appris de la fin du monde. With another shot of whiskey and another sip of gin, another drop of poison that is slowly sinking in. If we're going down together, better take another hit. We won't be here forever, so let's make the best of it.